Ngawit saking surya, ngayab. Majeng ka surya nggih, majeng ka surya sami. Sané pundut majeng ka surya makasami. Ayaban segehan agung mangkin. Kawin ngayab ring pangupengan durus. Mangkin ayab gelar sanga. Ayab segehan agung. Om Swastiastu. Pinih ajeng linggih dané jero mangku sinareng sami lanang istri sané dahat suciang titiang. Angga prabekel Désa Sulangai sané sampun lédang rauh nyarengin pamargi sané kusumayang titiang. Angga BPD Désa Sulangai sinareng sami taler sané wangiang titiang. Uleman sané nyarengin angga prabekel lan BPD sinareng sami sané nénten titiang carca siki kalih taler sané kusumayang titiang. Manggala adat dinas se-Désa Adat Sulangai sané sampun lédang rauh nyarengin sakénawit pamargi puja wali ngenteg linggih kadasarin antuk utawi kakawitin antuk caru nawa gempang sané sampun mamargi tanggal 16 sané wau puniki taler sané suksemayang titiang. Pamekas Ida Dané krama se-Désa Adat Sulangai, terutaminé pangemong iriki ring Banjar Sulangai sané dahat tresna asihin titiang. Lan titiang pinaka pangayah duéné ring désa adat puniki, wantah prasida ngaturang parama suksema lan nglungsur agung pangampura majeng ring krama banjar lanang istri, manggala duaning titiang nénten prasida nyarengin ring sajeroning pamargi sarahina. Sakémaon boya wénten sapunapi duaning wénten pamargi-pamargi sané tiosan nika kémawinan. Nah, indik paridana puniki tios ring aturan Ida Dané suang-suang krama se-Désa Adat Sulangai. Puniki paridana sajangkepnyané kapaica olih prabekel lan BPD Désa Sulangai. Titiang nganganin krama duaning malarapan paridana duéné, prasida krama Désa Adat Sulangai nyuciang ngenol Désa Adat Sulangai ring pamargi caru nawa gempang tanggal 16 sané wau lintang. Dumugi malarapan punika wénten minakadi cihna-cihna sané sampun langkung, yadian punika kalebon amuk, kageni baya, karipu baya, salah pati, ulah pati, prasida ical lan nénten malih ring jagaté pamekas ring Désa Adat Sulangai. Duaning manut pican Ida Nalingsir kocap manut sastra, caru nawa gempang sané prasida nyuciang utawi ngawaliang wénten ciri-ciri sakadi asapunika. Nah, nika mamargi ring Désa Adat Sulangai iriki ring Pempatan Agung Désa Adat Sulangai sané magenah ring Sulangai punika sampun mamargi antar labda karya sidaning don, sangkaning paica saking Perbekel Désa Sulangai, kamargiang olih Ida Dané krama sinareng sami pamekas lanang istri Ida Dané krama Banjar Sulangai. Nah, duaning kadi asapunika, né mangkin puniki sampun puncak puja wali ngenteg linggih ngingkup ring Pura Melanting Sulangai, taler sané bénjang kalanturang ngawit jam 4 jagi ngawéntenang pepedan saha nglantur ngaturang panganyar. Lédang angga perbekel lan rombongan makasami wéntenang galah nyarengin titiang ngantos puput pamargi. Taler sané nglantur punika ring tanggal 21 jagi ngawéntenang nyegara gunung irika ka Danu Beratan. Nika selanturnyane benjangnyané wénten pamargi nyenuk makebat daun saha jagi nglanturang nyineb. Nika mungguing pamargi titiang iriki ring Désa Adat pamekas ring Pempatan Agung lan Pura Melanting Banjar Sulangai. Nah, duaning kadi asapunika malih pisan titiang ngangganin krama makasami ngaturang parama suksema lan minab wénten ring sajeroning titiang ngiringang mayah-ayah majanten antuk kinampetan. Tuna luih kirang langkung titiang malih pisan nglungsur agung pangampura lan suksema majeng ring Perbekel, BPD lan rombongan makasami. Suksma, Jero Presa. Om Swastiastu. Majeng ring linggih Jero Mangku. Lanang istri sané dahat suciang titiang. Pamekas niki Jero Bendesa titiang sané sampun serahina nyarengin iraga sareng sami puniki. Lian Banjar Adat sampun all out puniki. Ampura basa tiangé campur nggih. Janten prasida sareng mungkin bén tiangé beda di jauh niki. Janten kanggeang puniki, yang penting dadane ngerti nggih. Jero Bendesa Adat sareng lian adat tiangé. Banjar Dinas sareng angga panitia sareng sami puniki. Nggih, mangkin wénten niki kasareng tiang Jero Pekaseh sareng kekalih puniki, Sulangai Petelantang. Taler niki angga BPD tiang sareng sami, Pak BPD mriki sareng sami. Taler niki Pak Kapolsek rauh. Ratu, suksma. Pak Robin, suksma, nggih, nggih, terus. Pamekasné krama ageng Banjar Sulangai puniki, lanang istri sané tresna sihin titiang. Nggih, lajeng rauh, terus, terus. Niki titiang, pagusara niki sareng beli titiang, Jero Bendesa, majanten sampun kalih rahina sampun ngamargiang puniki caru inggian mayuh jagat puniki, mabuat pisan punika. Nah, dumugi lantaran lanturan pamargi punika, jagat Sulangai puniki pamekasné iraga sareng sami ritatkala mayah-ayah ring kauripan puniki ngamargiang nemu rahayu, keselamatan sareng sami. Jagat rahayu, tata tentram. Nah, dumugi pidana sareng sami puniki ritatkala ngamargiang upacara upakara sané mabuat pisan rahina sané mangkin puniki. Mangkin kamargiang melaspas sampun, nggih, sampun, caru sampun. Mangkin puncak upacara. Nggih, mangkin wénten pamlaspasan mangkin. Sampun wénten puncak upacara. Nah, mau majanten sampun titiang dari Désa Dinas puniki sakadi sané nikang sareng Jero Bendesa iwau pastika, nggih, pastika. Niki yan wangun Ida Dané ring Melanting puniki sampun tiang kapuput puniki inggian paridana sekitar 270-an juta sekian. Nah, mangkin puniki tiang selaku Perbekel dan BPD puniki, nggih, kasareng BPD titiang, Niki sampun cihna bukti titiang sayang majeng ring panjenengan. Tiang puniki ring désa mengambil sebuah kebijakan puniki nggih. Bahasa ngetrennya out of the box. Benar nggih, di luar zona nyaman tiang puniki. Karena tiang ingin masyarakat tiang puniki mangda pamargi sané mangkin puniki pang ten wénten kapiambeng. Gitu. Biasanya niki nak masalah dana gitu. Nah, mangkin tiang mataken majeng ida dané puniki sareng sami. Ada peturun ida dané nggih? Keras sedidik, beda nggih. Tiang nak sebelum upacara puniki panggil tiang prajuru sami, Kak Adat, Pak Juru Bendésa, dalam dosa yang ngunduk dana punia, Kak. 5.000 rupiah pun per orang itu, per KK, tidak boleh. Kalau itu Kak lakukan nanti ketika tiang dengar, untuk pemargi selanjutnya tiang tidak akan berikan dana. Dan tiang Pak Adat puniki. Kan becik kita nih. Nah, niki taler rahina sané mangkin puniki wénten petang banjar dalem niki. Ring Induk Sulangai, wénten ring Wanakeling, wénten ring Banjar Rabing, wénten ring Wanasari. Wénten. Nah, mengawali tahun 2024 puniki, inilah kebijakan tiang yang pro, yang sangat-sangat pro masyarakat. Tiang danai semua odal-odal di Melenting nika mangkin puniki. Semua banjar, krama banjar, soang-soang punika tan wénten peturun. Contoh, Wanasari baang tiang pis 3 asa, Banjar Rabing baang tiang pis 3 asa, Wanakeling 3 asa, niki 250 juta. Betul, betul. Tiang ingin masyarakat niki sejahtera tentram. Iraga maan ngalih gaé, pang anggo ngenang nik-nik kén kapaon. Nggih, nggih, boleh pisan nggih. Suksma nyiam pamargi. Nah, mangkin, nggih, nggih, nggih. Kita serahan secara simbolis nggih. Jinah sampun wénten ring désa puniki nggih. Nah, niki wus modal niki ben puan, ben don, ben puan dados cair. Nggih, sampun bisa dicairkan. Niki 50 juta. Niki ngurus nggih. Bagus aja, campur. Nah, ya. Ya. Kalau rezeki, tiga, dinas pengampun. Pun kita untuk Parama Santi, Om Santi, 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 Om. Ini semua. Kadang ajeng mantuk ring para pemangku di sareng sami, ring Banjar Sulangai. Asapunika taler para tokoh-tokoh niki ring Banjar Sulangai, pamekas Désa Adat Sulangai. Niki para sekawan gong sareng sami, taler sané wangiang titiang. Pamekas krama agung iriki ring Banjar Sulangai, Désa Adat Sulangai, sané prasida nodia. Pak Bupati wau sampun nitip sareng titiang, Pak Sekda, tolong sampiang sareng krama tiang ten sida rauh. Nanging titiang nitip ring pemadi puniki, icén wantun pribadi niki. Nah, Pemda niki ampun handle jak niki sami. Pak Perbekel ngambil sami handle niki. Pak Bupati ngicén 10 juta rupiah. Kita nggak bisa pilih yang itu, Pak. Yang 5 juta rupiah. Pribadi, Pak, nggih. Ini sareng-sareng masih dumugi sareng sami rahayu, pamekas, titiang dari 160 ping banget. Maka wasananing atur, titiang titiang ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Tenang aja.